Hello friends, nok tini nok no ang hai lam sogo ani video nok no phuna bage ang tui haijak tini o hangke tam ni himale ani blog video hangke ang video tu man hingke chip challenge video khlai mani am nok nang phunu nani hini tu buja hangke nok pulan sin pathak jara video no nai manai hangke ani blog hangke nok ana sajak ba hamjak hangke ba blog katal khlai mani nok ana subscriber khlai di te like khlai di te comment khlai di te share khlai di hingke ani blog ni bumung ka hangke tia de burma a channel norok subscriber khlai di asunong na pula se patu jura ani video norok nai mannai yo challenge video khai mane ko tiong bai mama tini wo jeng chip challenge khlainai nadi norok nai mana nang tuduni toni busla bai ani munai klayo bo bai ching ching saw pai amokol khapunggi challenge khlainai nai tongdi norok nuk mana nang pula se patu jura sakari ninja tasinggo chip challenge khlaimani jagao ang pairia hingke tabugo hingke an buprang rok paikha hingke tabu hingke te kesa video tu hete kesa party norok nai man sab pai pai arobo aro hingke toy bai an buprang jeng norok nai di sab pai pai ya challenge video khlai mani na di gopro khe ba ka ini challenge video khlai mani na di bisu khlai muni kotong la sa ka ini wa challenge video khlai mani ta masih siro ko ndo mo ngasih jero so